Fáilte go LeavingCertIrish.com, is mise Seán Ó Gáibhín, welcome to LeavingCertIrish.com, seo sraith pictiúr 9, ag téacsáil sa rang, texting in the class. I bpictiúr 1 feicimid go bhfuil rang matamaitice ar siúl, so in picture number 1 here, feicimid go bhfuil rang matamaitice ar siúl, we can see that there's a maths class taking place. Feicimid an múinteoir matamaitice ina seasamh ag an gclár bán, we see the teacher standing up at the whiteboard. Tá dronuilleann agus uillinn tomhais le feiceáil i gcúinne an chláir, we see there's a set square and a protractor can be seen in the corner of the board. Is léir go bhfuil fadhb ailgéabraí á phlé aici leis na daltaí. It's clear that she's discussing an algebra problem with the students. Míníonn sí go bhfuil x móide 2y cothrom le 8. She explains that x plus 2y is equal to 8 agus tá 2x móide 2y cothrom le 4 and that 2x plus 2y is equal to 4. Déarfainn gur cothromóid shimplí go leor é seo. I'd say that this is a fairly simple cothromóid is an equation. Agus b'fhéidir gur rang gnáthleibhéil atá i gceist mar sin, and perhaps it's an ordinary level class therefore. Feicimid na daltaí agus iad ina suí ag binsí scoile, we see the students sitting down at school benches, agus iad ag éisteacht go géar leis an múinteoir, and they're listening intently to the teacher. So na ceisteanna, céard atá á dhéanamh ag an múinteoir? What's the teacher doing? Agus cén fáth go bhfuil na daltaí ina suí go ciúin sa rang? Why is it the students are sitting down quietly in the class? And with all of the slides on the LeavingCertIrish.com sraith pictiúr, I always identify 5-6 key phrases that you should try to include in each of the slides, no matter what level you're at, whether it's honours or ordinary level. So make sure to focus on this key terminology here at the base. Níl buachaill amháin ag éisteacht leis an múinteoir áfach. There isn't one boy listening to the teacher, however. Tá a fhón póca ar siúl aige, he's got his mobile phone on agus tá sé ag téacsáil go dtí a chara nó chuig a chara, you can say Liam, so he's got his phone on and he's texting to his friend. Tugann sé cuireadh do Liam teacht chuig an gcóisir a bheidh ar siúl aige oíche Dé hAoine mar beidh a thuistí imithe. So he gives an invitation to his friend Liam to come to the party that will be taking place on Friday night because his parents will be imithe. Ag an bpointe seo tá sé cinnte go mbeidh an teach saor agus tá sé ag súil le slua mór ann. At this stage he's pretty sure, tá sé cinnte, he's pretty sure that the house will be free agus tá sé ag súil le slua mór ann. He's expecting a big crowd there, slua mór. Luann sé sa téacs, he mentions in the text, go mbeidh craic den scoth ann, that there'll be great fun, agus beidh deochanna agus bia ar fáil saor in aisce chomh maith, and that there'll be food and drink there for free also. Feicimid na daltaí eile sa rang agus iad ag staidéar go dian. We see other students in the class and they're studying very hard. Tá a fhios go maith ag an mbuachaill go bhfuil sé ag briseadh rialacha an ranga anois. And that's a very important phrase. The boy knows more than sufficiently, he knows well that he is breaking the class rules now. Agus cúpla ceist, céard atá á dhéanamh ag an mbuachaill, what's the boy doing, agus cén fáth nach bhfuil sé ag staidéar cosúil leis na daltaí eile, why isn't he studying like the other students? Agus arís na nathanna is tábhachtaí ag bun an tsleamhnáin seo. So sa tríú pictiúr tugann an múinteoir faoi deara céard atá ar siúl ag an mbuachaill seo. So in the third picture the teacher finds out or sees what the student is up to. She notices what he's at. Beireann sí air, she catches him, agus é ag téacsáil sa rang. She catches him while he's texting in the class. Tá cuma thar a bheith feargach ar a haghaidh. She looks extremely angry agus is léir dúinn nach bhfuil sí sásta leis an mbuachaill. It's clear that she's not happy with this boy. Iarrann sí air an fón póca a thabhairt di láithreach, she asks him, so iarrann sí air, she asks him, to give her the mobile phone immediately, láithreach. Géilleann an buachaill don achainí seo gan áiteamh. So this boy, he yields or he gives in to this particular request without any argument. Tugann sí íde béil dó. So she gives him a telling off agus deir sí go mbeidh sé ag bualadh leis an bpríomhoide níos déanaí chun an scéal a phlé léi and he says that he's going to be meeting with the principal later on to discuss the problem with her. Tá cuma bhuartha ar aghaidh an bhuachalla, the boy looks quite worried. Ní chreideann na daltaí eile cad tá ar siúl, the rest of the students can't believe what's going on here. Tuigeann siad go maith nach gcuirtear fearg ar an múinteoir matamaitice. Everyone understands only too well that one doesn't upset or one doesn't make the maths teacher angry. So everyone avoids making the maths teacher angry. Agus cúpla ceist anseo, cad a dhéanann múinteoir nuair a fheiceann sí, or cad a dhéanann an múinteoir should it be, nuair a fheiceann sí an buachaill ag téacsáil? So what does the teacher do when she sees the boy texting? Céard a dhéanfá i gcás mar seo? So there's a really hard question. What would you do in a case like this? What would you do in this situation? Agus arís, na nathanna is tábhachtaí ag bun an tsleamhnáin. I bpictiúr 4 anseo feicimid an buachaill agus é ina shuí in oifig an phríomhoide. So in picture 4 we see the boy sitting down in the principal's office. Tá an príomhoide ina shuí trasna uaidh. The principal is sitting across from him. Tá cuma thar a bheith buartha ar a aghaidh. He looks extremely worried faoin am seo at this stage agus ceapann sé go mbeidh sé i dtrioblóid mhór and he thinks he's going to be in quite a lot of trouble. Ceapann sé ina intinn gur amadán ceart é, he thinks in his own mind what a fool am I, mar ní ghlacann an múinteoir matamaitice le daltaí ag meiseáil sa rang, so the maths teacher doesn't take any nonsense in the class or any messing going on in the class. Tá cóip de rialacha na scoile á léamh go ciúin ag an bpríomhoide, the principal is reading a copy of the school rules very quietly. Agus piocann sí amach an riail a bhaineann le fóin póca sa scoil, she selects the rule concerning mobile phones in the school, agus léann sí amach é don bhuachaill, she reads it out for the boy. Chomh maith leis sin, as well as that, deir sí nach raibh meas madra aige ar an múinteoir sa rang, she says in addition to that that he hadn't a dog's respect for the teacher in the class, agus gur chuir sé isteach ar a hobair, and that he affected her work, agus obair an ranga, and the work of the class. So cúpla ceist, cén chuma atá ar an mbuachaill, how does the boy look here, what appearance has he, agus an gceapann tú go bhfuil an príomhoide ar mire leis, do you think that the principal is raging with him? Agus arís cúpla nath a bheidh thar a bheith tábhachtach. Sa chúigiú pictiúr anseo feicimid an príomhoide agus í ag caint le máthair an bhuachalla ar an bhfón. So in this fifth picture we see the principal and she's chatting to the boy's mother, máthair an bhuachalla, ar an bhfón, on the phone, agus insíonn sí di céard a tharla sa rang matamaitice ar maidin, she tells her what happened in the maths class this morning, agus deir sí go gcaithfidh sí bualadh léi sa scoil inniu, and she says that she has to meet with her in the school today chun an scéal a phlé níos mó. So she has to meet her in the school today to discuss the matter with her further, in éineacht leis an mbuachaill, along with the boy. Baineann sí geit as an máthair, she startles the mother, she frightens her somewhat, mar ní raibh sí ag súil le glaoch mar seo ón bpríomhoide, because she wasn't really expecting a call like this from the principal. Ní chreideann sí céard a rinne a mac, she can't believe what her son has done, ach tuigeann sí go maith gur bhris sé na rialacha, but she understands very well that he's broken the rules. Deir sí go dtiocfaidh sí isteach cinnte, she says that she'll come in for sure, agus go mbeidh sí sa scoil chomh luath agus is féidir léi, and that she'll be in the school as soon as possible. So cúpla ceist, cén fáth go bhfuil an príomhoide ag caint leis an máthair? Why is the principal chatting with the mother? Agus an gceapann tú go bhfuil an mam sásta? Do you think that this mom or this mum is happy? Agus arís cúpla nath a bheidh tábhachtach. Sa séú pictiúr feicimid an buachaill, a mham agus an príomhoide ina suí in oifig an phríomhoide. So in this sixth picture we see the boy, his mother and the principal sitting down in the principal's office. Tá an fón póca agus cóip de rialacha na scoile amach ar bhord an phríomhoide. We see the mobile phone and a copy of the school rules out on the principal's desk. Deir a mham go bhfuil sí thar a bheith míshásta leis, the mom says she's extremely unhappy with him, agus go gcaithfidh sé díriú isteach ar an obair scrúdaithe as seo amach, and that he's going to have to focus on his exam work or concentrate on his exam work from now on. Chomh maith leis sin, as well as that, beidh air foghlaim ón eachtra seo, so he's going to have to learn from this event or this event in the class, agus ní féidir leis rud mar seo a dhéanamh sa rang go deo arís, and he's never going to be able to do something like this in class again. Gabhann an buachaill leithscéal, the boy apologises, agus deir sé go bhfuil brón air faoin dímheas a thaispeáin sé don mhúinteoir, and he's sorry about the disrespect he showed to the teacher. Ní tharlóidh sé arís, a deir sé, it will never happen again, he says. Deir an príomhoide gur bhris sé na rialacha, so the principal says that he broke the rules, nár thaispeáin sé or nár thaispeáin sé dea-shampla do na daltaí eile, that he didn't show a good example to the other students, agus go mbeidh sé ar fionraí ar feadh 2 lá. dá bharr, and that he's going to be ar fionraí is the key phrase, that he's going to be suspended for 2 days as a result. Cóisir Dé hAoine, a party on Friday, ní dóigh liom é, I don't think so. Agus cúpla ceist, cén fáth go bhfuil an mháthair ag tabhairt amach don bhuachaill, why is the mother giving out to the boy agus an bhfuil sé ceart gur cuireadh ar fionraí é, is it right that he was suspended? That's a question for you that you could ask the examiner. So arís, na nathanna is tábhachtaí ag bun an leathanaigh, the most important phrases at the bottom of the page. So there's a huge amount of information in all these slides, whether you're at honours or ordinary level. What you need to do is select the key terms that you're going to use in each of the slides, aim for around 30-35 seconds per picture, and do plenty of practice on them. Now don't forget, if you go to leavingcertirish.com, you'll see that there's loads of different additional information will help you with the sraith pictiúr. For example, our Brainscape flashcards are on the leavingcertirish.com sraith pictiúr page, so if you Google that, you'll find it, and that will help you with learning these terms in an amazing way. It's really, really advantageous to get that. So hook up with us on the main website is the best place to go, but also connect with us on facebook.com/LeavingCertIrish and twitter.com/LCGaeilge. They're the places that you can connect with us on social media. Go raibh míle maith agat.